IOTA, desarrollo consciente. La tos es un acto reflejo del cuerpo que se produce cuando algo irrita las vías respiratorias. Es un mecanismo natural que ayuda a mantener los pulmones y las vías respiratorias libres de sustancias extrañas y de mucosidad. La tos puede ser causada por una gran variedad de factores. Uno de los más comunes es una infección respiratoria, como un resfriado o la gripe. Estas infecciones pueden causar inflamación en las vías respiratorias, lo que desencadena la tos. La tos también puede ser causada por la exposición a sustancias irritantes, como el humo de tabaco o la contaminación del aire. El asma y la enfermedad pulmonar obstructiva crónica también pueden causar tos. Otras causas de la tos incluyen alergias, el reflujo gastroesofágico y la inhalación de partículas extrañas. En casos raros, la tos puede ser un síntoma de enfermedades más graves, como el cáncer de pulmón. Pero no te asustes tanto. En la mayoría de casos, la tos es causada por dos factores principales que veremos adelante. Pero antes, no te olvides de suscribirte al canal, activar la campanita y escribir un comentario para ayudar a promover este video y la vida sana en la comunidad. Las dos razones principales de la tos son: 1. Acumulación de mucosidad excesiva en el cuerpo que se expulsa por la tos. 2. Bacterias y virus. Comencemos por la primera opción. La mucosidad que la tos busca expulsar es una respuesta natural del cuerpo a la presencia de sustancias tóxicas que se acumulan en nuestro sistema cuando consumimos alimentos que no son adecuados para nuestra salud. Cuando comemos alimentos que no son saludables, nuestro cuerpo activa su sistema inmunológico para defenderse de las toxinas presentes en los alimentos. La mucosidad se produce como una forma de proteger las membranas mucosas del tracto respiratorio y digestivo de la exposición a estas sustancias tóxicas. Sin embargo, si continuamos consumiendo alimentos poco saludables, la mucosidad se acumula en nuestro cuerpo y se vuelve crónica. Este exceso de mucosidad puede provocar inflamación, infecciones y enfermedades crónicas. En el caso del resfriado, la mucosidad se activa como una forma extrema de eliminar las sustancias tóxicas acumuladas en nuestro sistema. Sube la temperatura y el cuerpo produce una cantidad excesiva de mucosidad para envolver y expulsar las sustancias tóxicas, lo que a su vez provoca la tos y otros síntomas. Para prevenir la mucosidad crónica, es importante seguir una dieta saludable y equilibrada que incluya alimentos frescos y crudos, como frutas, verduras y frutos secos. Los alimentos procesados, los productos lácteos, los alimentos fritos y azúcares artificiales deben evitarse, ya que contribuyen a la acumulación de mucosidad. Además, el ayuno intermitente y la limpieza del colon son también prácticas útiles para prevenir la acumulación de mucosidad en el cuerpo. El ayuno intermitente permite al cuerpo desintoxicarse y eliminar las sustancias tóxicas acumuladas, mientras que la limpieza del colon ayuda a eliminar el exceso de mucosidad y las toxinas presentes en el tracto digestivo. Como resultado, la mucosidad es una respuesta natural del cuerpo a la exposición a sustancias tóxicas presentes en nuestra dieta. Para prevenir la acumulación de mucosidad crónica y sus consecuencias negativas, es importante seguir una dieta saludable y equilibrada y practicar el ayuno intermitente y la limpieza del colon. Ahora vamos con la segunda razón principal de la tos causada por bacterias. El laurel, también conocido como Laurus nobilis, es un árbol de hoja perenne originario del Mediterráneo. Además de ser un ingrediente popular en la cocina, las hojas de laurel también han sido utilizadas durante siglos por sus propiedades medicinales. Una de las propiedades más destacadas de la hoja de laurel es su capacidad para actuar como un biocida natural, lo que la convierte en un remedio efectivo para la tos bacteriana.
La tos bacteriana es una infección respiratoria que afecta a los pulmones y las vías respiratorias. Se produce cuando las bacterias se introducen en el sistema respiratorio y se multiplican, lo que puede provocar una tos crónica y otros síntomas incómodos. Si no se cura, la tos bacteriana puede provocar complicaciones graves, como neumonía y bronquitis. La hoja de laurel contiene una serie de compuestos naturales con propiedades antibacterianas y antifúngicas, incluyendo eugenol, cineol y linalol. Estos compuestos actúan como biocidas naturales, lo que significa que pueden matar las bacterias y otros microorganismos que causan la infección. Para aprovechar los beneficios de la hoja de laurel para la tos bacteriana, se puede preparar una infusión. Para ello, se deben hervir unas hojas de laurel en agua durante unos minutos, luego se deja reposar y se cuela la mezcla. Esta infusión se puede beber varias veces al día para aliviar los síntomas de la tos bacteriana y ayudar a combatir la infección. Además de ser una ayuda efectiva para la tos bacteriana, la hoja de laurel también puede ayudar a aliviar otros problemas respiratorios, como la congestión y la inflamación de las vías respiratorias. También puede ser beneficioso para otras afecciones, como la artritis y el dolor de cabeza. Si te interesó este video, coméntalo. Esto nos ayudará a promover la vida sana en la comunidad. Además, pon like y suscríbete al canal de nuestra escuela para seguir informándote, y no te olvides de la campanita para recibir las notificaciones y ver los videos entre primeros.